Mi geboren na Paramaribo in Wanika, Livorno. Mi de no na Saramaka. Mi manga mi pa anga mi brada sa. Mi de anga 3 brada, 3 sa mi na derde fu mi ma. Mi libi bende wan libi. Pe mi be gro na mi manga mi pa oso. Pe mi be si boom furu por bin vanaf mi groko. Vanaf ching di mi kisi verstang. Dus mi manga mi pa libi. Ano be go bun srefi. Mi pa bende wan sopi man. Abe lop drin sopi. En abe mesandel mi ma verschrikkelijk. En te ano be fen mi ma. Da be fong unu auto. Altijd te mi pa bronfiets. To be yere na wenkri. A wenkri no bende fara. Da ala man be longo na busi. Te mi pa idoro na oso. So ay bong ala yang ala dringi go na doro sei. So mi gro si ala desan sa bende wan. Por bin fu mi ma anga unu. Tusa mi pa. Ano bende wan bun libi srefi. A bende wan libi pe a libi bende bita fu unu vanaf ching eid. Mi mano be man tekit. Ala lisu ube longo na omu oso en tante oso. Ano be man moro en mi matek unu ala wi brada sa. En agwe a pot unu na wan internet. En abende wan echt tranga tengi mi ma a mus be pot unu na internet want ano be man sorgu unu. Etu echt no bende fu mi ma moro. En so mi ma be tanda wan suma oso. En abe uroko en so amus be paina internet. Vanaf ching to mi be hogrig ba. Vanaf mi ben dep ching ba mi no be aben bung ba. En mi lowe liba internet. Di mi lib internet gue mi be abi 13 yari. Mi lowe go na foto. Mi no be am na wan tam presi. Mi be sape mi pa be tam ma mi no be kango na mi pa. Wan mi pa be lof fo unu. En so mi tang na lantibus. Na hele gewek dape mi be stribi en lantibus. Be stribi fo yuru manteng mi wiki. Ala lisi me gona baka woyo. En tek suma sani drape. En mi be ser de suma sani. En mi be kisma amoni. En so mi be bigi smoko sigaret. Mi bigi smoko marijuana. En mi bigi wakanga sosot hogri mati. Dus cinteng ala suma esi wam chimboy. Ma mi be chat dekati. Mi be ma sribi en broko wagi en lantibus. En so dem baka woyo boy. Simi en de tak kuliboy de bekar mi kuliboy mo chari gona mi oso. En so de bigi char mi gona rangulam wek toekomst menkendam flora. So mi bigi tan so mindri bigi boy en so hogri boy. En den ler mi fafu du hogri. Mi bende wans boy fu 14, 15 yari. Di mi bigi gona strafu. En alalesi sa mi gona strafu. Abende fu furu feti. Me be abi bon yong me be bigi hor gong e mi anu me be abi altijd gong ook toe. Me be voer tras ma gong ook toe. En so mi gona cellenhuis like Saramaka, me gona cellenhuis Nieuwe Haven, me gona cellenhuis Domburg, me gona cellenhuis Geijersveld, me gona cellenhuis Rijsdijk. En so me be bigi ki strafu ook toe in de traperiode. Me be gwa strafu, chin sella huis, maar strafu srefi me go ben a feifi leisi. En alla leisi bende fu furu, feti, ja, en drugs. A bende wan 17 jari lang aso, sa me be libi. Fu mi srefi tapastrati. En me no be abi no wan kontak nga no wan suma. Alla suma gewoon de be denki amandis de dekba. Mi mam mek ala moiti, telek sref de mambe wan pot tap radio da so wan boy misi. Mi tek wan de gewoon wan beslissing. Mi ben verig ba en mi no besi mi ouders ook toe langa. Di mi draai go bakana mi ma oso, mi ma familie no be ma herken mi. En pe mi no be ma herken mi familie. No wan suma no be sap suma ami. En mi be lukum mi brada sa, mi no sabi na mi brada sa abe konso bigi in a 17 jari. En abenda wan wonder gimi. Ala suma beskrekitu. Di mi forte de mi na sudes. Ami mit mi ma, mi mit mi sadeng, mi tang wam tumunso na mi ma. Da mi gwe baka. Mi go baka go miti de hogri boy. En mi tang anga den. En mi tang du hogri. Mi ma be siki verschrikkelijk. Pe datra serefi no be man kis no wan san fu mi ma no wan betre. Ina birti pe mi ma betang in Saramaka. Ya be abi wan tu broeder kerkisuma. En so de man kona mi ma oso. En isa bi mi ma bende wan suma dina be abi so meni bribina apasi disi. En so door af siki fu mi ma, dus mij vertel mi ma dat Jezus kan genezen. Dat Jezus kan put you vrij. En so mi ma te kwam beslissing.
En mijn ma gona kerkie. En zo mijn ma vindt genezing voor Jezus Christus. Dat als ziekie bij abi, dat er nog bij man behandelen, dat er nog bij man genezing. Maar naar Jezus geneest mijn ma. Zo mijn ma komt tot geloof in Jezus Christus. En mijn ma begi. A begi voor mijn ma ben de wan motor Abraham libi. En mi hogri ten die mi be hogri. Dan sambe mit mi, maar alla tackles sabe mit mi, mi be lop mek wan kruis. Mi be lop mek wan kruis. En misref mi no be sapside mi be mek a kruis. Alla lesi, maar abende wan gebed voor mijn ma. De laatste lesi mi guastra voor broeder zuster, mi be furu. En die mi isko to kiss mi. Mi lowe baka de kiss mi baka. En so mi be kiss 3 jaar strafu. De pot mi na Duitsburgland. Die mi tandrape. Bebe abon por bin te drape ina sel. Bebe nakwan boy. En mi gona dungru sel fu drape. Want dungru sel. Pe echt dungru de mij kar sel. Ano isolatiekamer ade wan sel. Pe dungru. En die mi de in a sel. Alla de tem fu mi libi. Nooit mi bekri. Nooit mi kri. Wis sabe mit mi. Mi be tam fu mi. Suma be dede mi ne bekri. Ma ade di mi go ina dungru sel. Baka wan tuneti, mi bigi kri one day. En di mi bigi kri, mi aksi misrefi, saide me kri. Saide. Nooit mi kri. Mi du so men hogri. En nooit mi kri. Sami kri. Da plotseling mi si dat wansan ne hobo me breken en misrefi kande inasel wansan de di edangra mi libi. En da wan sting mi yere no. Dat Allah suma libi you. Ma mi no live you. Mi love you. Mi want that you motto. Live Allah you hungry. And follow me. And da mi aksi mi serefino. Suma etakangami. Kan deno de masa de inasel. Da wan sten kombaka nami. Mi nende Jesus. Mi love you. You must live Allah you hungry. And you must follow me. And me plan abra you libi. Mo gebruik you. So you must live alasani. And din me. And that's the megba. And di mi moto fu asel no, di mi yere ala de sandati. Mi moto fu asel kona isolatiekamer. En ala sonde kerki suma aikong. En unu bende wan suma, belop laf den suma tu. Ma di mi yera asteng, da mi gomiti a voorganger di bekona strafoso. En mi verteri a probleem na a voorganger. En a man tegen me, broeder, God love you. You must din God. You must live Allah san for you. And kom me begging you. En so a broeder begging me. Vanaf drape uit, me kon give me libina masra Jesus. En me be kon tot gerust. En die a kerkis ma comforter me aksi ertestani Bijbelboeken na mimma. En so me begi. Me kon rustig helemaal. Me begi Allah de Jezus help me. Jezus help me. Verander me more of more. En give kracht voor dini you. En so me tank so rustig in asel. Met Allah de sipir sa de drape. De man serbe simile kwa hogri boy. En drape me kon lip Allah sani en one day gewoon de ma karmina fesse. En de ma tegi milusu. De mij tegen me juna sudes, chouti, julusu. Mi denki den lei, is absolutely akan de wan fout. De tegen me no, ano lei, ko gona fesse. De chan me gona fesse, and then make me look ala papira dat na mining de drape dat me kon vrij. En so me kon vrij first as straf me, I timum first dati. Ala de tempo me libi, me ben du bung hat sananga mimma. Mimma altijd abe krei. En die motostraf voor me kon aan mijn ma eerst sani. En me actie mijn ma voor me kan vergeef me. Me kan help me voor vergeef me, want me ben mek mijn ma atikri tumsi voor. En mijn ma tegen mijn boy al die dingen. Me be breiti dat je kan veranderen je libi. En je kan libi want tra libi le van Jezus want voor jou. En zo me actie mijn ma sorry en me kreeg na mijn ma en me kon gue bakal libi mijn ma. De me lip me ma gue, me tegi me ma mo gue, ma mi no do no wa hogri, me go oroko fisi oroko. Me go na bigi eska fisi boto, bigi boto, pe 14 day, 10 day, me mus bete an tapa aliba.
En zo, tapa boto, mi beganga wan Bijbel buku ook toe. En zo mi begi, alla lesi sa we trowe anet, dat we begi en me leesa Bijbel buku. En zo mi begi vertel den fo man sa be oroko mi bende feifiuno, dat mi begi vertel den abra Jesus. En zo den bribi en mi tegi den dat alla satra bakana wo krima boto en zo den manten fos wo duan traseni wo go begi en mogo taki chinzo abra wortu fugado. En zo mi begi en vertel den abra Jesus. En mi ta moi pisi oroko gifisi oroko, teme kona strati me bel mimma, de mai kontek fisi en alla sansa mi musen gona oso mi senden gona oso. Dimi moto fu straf oso. We hebben me kwam belofte let na straf oso ook toe dat vanaf die de mino do no wan hogri, mino bo smoko, mino bo dringi, mino bo agressief misrefi, mino go feti en safri de mi moto ala de san be moto et mi libi dat mino be do de san dati en ala de san dati langzaam hal kon le kwam hekel afkeur gimmi. Messi dat if you have Jesus in you, de sans refi no bungi jullie, je voelt dat aan no bungi noti. Jezus is overtuigd in you. En Jezus is jou krachtig voor haar stand voor de sans. En zo me be haar stand dat me be stop smoken, stop drinken, stop voeren. Me be abwan probleem ook to dimi draai me libi en je sap te you de wan hogri boy. Je tain wan biti pe suma sabio en je sap so lazy if you meet wan suma fu tro anga eng dat suma no wani mappa serf tegen mi dat you no mus bamoyanga meisje abende wan echt big storm gimme libi fos mi go tro ala so problem me kon family bende tegen kerki suma ete tegen ala sambe de tegen ma mi bende wan chin fu gadok ba en mi be bribi en mi be begi en gado be do wonder en teken dat wan dorobe op dat atrobe kan tro wa omu fu be moto fu Holland en abecha wan dorbrak gi uno dat omu be kan takanga empa en toch desma be twijfel en anga bomoiti dat toch atro 9 jaar mi tro anga mi vrouw en in een 9 jaar dat is 6 mi tro nooit mi van mi schoonouders of mi mother ab een probleem anga mi of de jere wan takru voor mi of mi libi takru anga mi vrouw mi libi val mi ab een val bu vrouw ade wan sweetie vrouw. Sinds mijn motto voor strafo, at de 13 tot 14 jaar, in 13 à 14 jaar, mi de wan voorganger in Saramaka, voor 9 go met 10 jaar. Mijn brada zelf, voor sanamo tegi ono wan sani, gado de wan genade gado en a de wan lobby gado. A lobunu. En a gien libi dat we kan ab libi. Lek fa gado kenki mi libi, a kan kenki you libi. Ook toe voor je een soort situatie, een soort noodtoe, een soort benauwdheid, een soort verdriet, een soort ziekte, een soort noodtoe je abi. If you have Jesus in you, Jesus will put you free voor alles aan je. Lek van Jezus kenki mi libi bradasa, so asa kenki you libi ook toe, want Jezus de agado ab alla krachti voor do alles aan je. De gado ab krachti voor change libisma. I can change me, I can change you, en so a change je kon door Jezus Christus. The power to change me. Vanaf 20 oktober mag u ook bellen voor uw gratis boek via het nummer 520055 of uw sms Power naar 8689300. Ook u kan de kracht voor verandering ervaren. Bel nu met 520055 indien u gebed nodig heeft of als u een vraag wilt stellen. Wij staan 24 uur klaar om uw telefoontje te beantwoorden.